Felicitation program wngwi tongo oro Tulasikhop Chetwal Hall o. Ebong felicitation program prai painani bwkhago no. So nice je tini mo hai salo, Palm Sunday ni salo, CPM party yakarwi Purbo Monkini chini takhuk tei bukhuksong 22 poribar tini phaiwi Tipra Motha o borok jogdan khlaikha ebong Tipra Mothani tangmung naharmungno belai kha phurjagwi Bubagrani thansani lamano hamjagwi constitutional solution eba Greater Tipraland statehood ni demand no borok kha phurjagwi tini Tipra Motha o phai samil wngkha. Chwng borokno lamsogo, lamsokmung panda o oro chini Khowai district president, tei district ni working president, block ni vice president, zonal vice chairman, ebong district ni kwbangma tangphang rok oro tongo, bwrwi bodol ni adongjwk songrok bo tongo, phainai chini takhuk bukhuk songno chwng lamsogo, Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.